Papa? Papa? Pourquoi t'as les yeux rouges? Mais papa, t'as pleuré? Pourquoi t'as pleuré? C'est rien, ma fille. T'en fais pas. Pas de soucis. C'est juste que j'ai mal et que parfois ça déborde un peu. Ça déborde par les yeux. Mais t'as mal où, papa? T'es blessée? J'ai mal à ma terre, ma fille. À ce paradis que j'aurais voulu te léguer et qui chaque jour ressemble un peu plus à un enfer. Tu vois ces copains dans lesquels tu grimpais quand t'étais petite? Ces chênes, ces châtaigniers. Si tu savais les heures, la tendresse et la sueur passées pour les regarder pousser. Après des siècles d'agonie, il a fallu l'aimer, la terre, pour lui donner à nouveau envie. Il a fallu la consoler, la choyer, la caresser. Mais partout autour continuait cette folimère des agonies. Et voilà qu'aujourd'hui, ces copains dans lesquels tu grimpais sont en sursis d'incendie. Tu te souviens de la rivière où petite tu te baignais, secouant tes cheveux en riant comme savent rire les enfants. Et puis tu venais demander ton goûter. C'était simple alors, simple et émerveillé. Mais la rivière cet été s'est asséchée. Là où encore elle coulait, son eau était empoisonnée. Et combien sont-ils, les enfants qui jamais n'ont de goûter? Alors oui, ma fille, j'ai les yeux rouges. Oui, je me suis blessée à la vie. Blessée avec la vie. Comment faire autrement, mon enfant? J'avais depuis toujours sur ma mémoire la cicatrice infectée des Indiens massacrés, des sorcières au bûcher, des bisons et des loups blessés. Je me souvenais qu'il y avait d'autres chemins pour tes lendemains, qu'en se retroussant les manches, tous les jours seraient dimanche. Il suffisait d'œuvrer de tendresse, de réparer, de consoler les tristesses, et tu aurais vécu un monde en liesse. Fallait juste se raconter d'autres histoires afin d'échapper au traquenard. Mais la cécité l'a emporté, entraînant dans sa chute la possibilité même de pouvoir encore penser. Tu peux comprendre ça, toi à qui je n'ai épargné ni l'inconfort de conserver un regard éveillé, ni la douleur de pouvoir encore penser. Alors oui, j'ai les yeux rouges, ma fille. Pour toi, j'ai mal. Contre ce monde qui se dit civilisé, je me suis blessée. Mais du coup, papa, on en fait quoi de tout ça? On continue. Bien sûr, on continue, même vaincu. À aimer l'arbre comme un frère, à voir une sœur en la rivière, à prendre soin de cette terre. Avec nos rêves et nos histoires, avec la sueur et malgré nos peurs, on continue, bien sûr, même vaincu, on continue. Mais pourquoi faire on continue, si de toute façon tout est perdu? Je ne sais pas, ma fille. Pour la joie de ne pas baisser les bras. Pour au moins avoir choisi son camp. Pour la beauté, la nécessité, l'opiniâtreté. Pour qu'encore résonne un digne chant. Juste pour un chant, papa. Ça vaut la peine, juste pour un chant. Oui, ma fille, ça vaut la peine. Juste pour un chant. Malgré les yeux rouges, ou mieux encore, grâce à eux, ça vaut la peine. Pour le goût des firmaments. Suma khole suma ginaw sama khol yeah.